Mere dong me dok i lok pa lacungo lawote acel ma kombeddi in iloko ni kitye ka core acora ni, itamo ni gwok koni nongo ineno madit calo gamente ma tye i loc gwoko nyo guneno ni calo eni nongo yo acel ma gwok koni i kit me konyo kumu pi to pa latinwa Man omegiwa Jacob Olanya gwoko nyo en gitye ka temo nene calo iwaci yo acel ma koni gwoko nyo dong konyo consoling wan macalo gwok warwenyo dano madit ka ma enoni. Omera jami i Uganda yone pat. Wan wawinyo nying Muhoozi project. Muhoozi obedo wod pa Museveni kuman ko? Tam ki neno ki gin ma tye ka timme nyuto ni kitye ka yubo nyiri wek ole ka wonne. Kuman ko? Man dong imito wacone ni latin lato nyo latin latela romo leno gire ka ngo? Ka wonne. Wek diki maca ka me ka Muhwezi otuc pe dok wabed i ur pien timme gire kito. Kuman ko? Man lok anywar. Wan ongeyo gin ma tye ka timme ya. Olanya oto wan ducu koko dok wakoko matek. Neno, pien latinwa, megwa. Now, ma dong balo ma loo weng, won olanya okok i nyim Ugandans makato alip 30 ma gitye in attendance of the burial ni en latinne kineko aneka. Man lok pa won olanya tye on record. I yo ngeye i ceng abicel mulubo en enoni, Chiwala ma tye lalub kor vice, tye vice chairperson pa NRM i dek, i cek i Buganda owaco ni lok ena won Olanya oloko ni pe lok gopa en ewinyo lokke ki yite en dok etinge ewaco ki Chris Beramonsis ci gicito wa bot Olanya wek gicit eniang lokke matutut ento kare ma gio kunu onongo two odiyo Olanya tutwal ma dong pe ominigi kare me interacting kwede wek gikwed lokke matutut. Ngo ma oweko Ugandans pe mito dok i koko pu kori ni? Ento dong imito rure macalo gimaro family pu kori mada ni aa icwal bot okori ni ocwal bot olanya ni ocwal. Gin ango marac ma wun pe wumito kati ki lokke eni ni? Wan Acholi cwinywa tye iye ba. Wamito winyo, wamito niang. Ada eni tika mar? Kede obedo mere kite wa i crocodile tears ni. Wun neno wutye umo wangwa kaka mo. Kor tittiwa koko pu kori wek cwinywa bene ogony ni ada lok obedo lok aber. Ento mar aye ni wan waneno ni lageng mo tye iye. Onyuto gwok onongo calo gwok yo acel ma nongo gwoko kiling ki dog okori kece. Dong nen calo omyero kinen ni kimaro famili mada ci dong wi dano dong owil ki iye kit okori bene dong olingo pien wode acel okene dong ngo kiyilo malo. Eni ni bwolo. Wan pe oye, Acholi pe ming ba. Acholi kaka mapat, kadi pe waloki, kadi walingo mot ento ngec yen otye i wiwa ni okodo kok ladokke peke. Ko yabbe wacciwa pingo okok i kom lwak? Ka ladokke tye, wacciwa wunu i kom lwak. Eh.